앉고 있죠. លោកដូចព្រះរីឡើងរីការពិសថានភាពនៅវត្តមានអវត្តមានភិក្ខុនិងបុគ្គលដែលអង្គជម្រះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចចំណាការសម្មនាការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្មនាការថ្ងៃនេះគ្រប់ភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែទី1ជនជាប់ចោតអៀងសេរីមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួន នៅខាងក្រោមសារសម្មនាការដោយមូលហេតុសុខភាពនិងជនជាប់ចោតនួនជាអវត្តមានដោយមូលហេតុសុខភាពនិងកំពុងសម្រាកព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យមិត្តភាពខ្មែរសូវៀតប៉ុន្តែជនជាប់ចោតនួនជាបានដាក់នៅលិខិតលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមាននៅក្នុងអំឡុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការនៃការស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់ ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលមានរហស្សនាម TCCP 116 ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីរូបនេះមានវត្តមាន នៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះហើយចំពោះលោកពេជ្រអង្គដែលជាសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្បវេណីជាតិគាត់នឹងមកដល់សារសម្មនាការយឺតបន្តិចហើយសម្រាប់សម្មនាការថ្ងៃនេះមិនមាននៅសាក្សីបំរុងឬដើមដឹងរដ្ឋប្បវេណីបំរុងនោះទេសូមអរគុណលោកធាន អរគុណលោករីបងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនភិក្ខុនិងសាធារណជនជាថាអង្គជម្រះបានទទួលនៅពាក្យសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី4ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2013ឯកសារ E២៥សំពើស្លាស់2តាមរយៈមេធាវីការពារក្តីប្រកាសគាត់សូមលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមាននៅក្នុងកិច្ចដំណើរការពិភាក្សារិញដោលស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមដឹងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានហាសនាម TCCP 116ហើយនៅពេលនេះលោកនួនជាបានសូមលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមាននៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពិភាក្សាដេញដោលស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមរងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះមែនដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពតែរូបកាយនឹងស្មារតីសមត្រប់អង្គជំរះសម្រេចធ្វើសម្មនាការស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមរងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានហាសនាម TCCP 116ដោយមិនមានវត្តមានលោកនួនជាដោយអនុវត្តតាមវិធាន85នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហើយទន្ទឹមនឹងនេះផងដែរអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដល់ទៅភិក្ខុនៃដំណើរសាធារណៈនិងក្រុមមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋប្រវេណីថាអង្គជំរះកែតម្រូវឡើងវិញនៅការកំណត់នៅ ភិក្ខុដែលសួរនិងសួរដេញដោលដើមម្ដងរដ្ឋប្បវេណីរូបនេះមុនគេគឺសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្បវេណីដោយអង្គជំរះបានជម្រាបជូនភិក្ខុនឹងសាធារណជនកាលពីថ្ងៃត្រង់ថ្ងៃទី5ខែកុម្ភៈកន្លងមកនេះគឺជូនទៅសហដំណាងថាប្រញ្ញាដោយនេះជាកិច្ចដំណើរការ ស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដូច្នេះអង្គជំរះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីតាំងសម្រួលដេញដោលចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះមុនភិក្ខុដទៃទៀតនៅរឿងក្តីមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណី TCCP 116
cho một căn cái lại bảo thấy cam được không bật túc sạm là cả Rồi xuống đây, đang mà đang đọc bài này, ta lục chung mùa ấy. Và thì ông chung mùa bình giá thầy. Và ở cùng lục bình giá thầy, ta lục miền tháng ngày khai năm cầm nào, cả nơi tháng ngày khai năm nào đấy. Thì ông kết nơi tháng ngày đi phòng buôn mì ná, chung năm, quan phòng buôn rồi xe sắp buôn. Cũng ta lúc ách pháp ông bị tì cái lãnh cầm nợ bỏ lúc và nơi rửa tế ta lúc cao nợ tì cái lãnh ná. Bà thì ông cao nợ sọc ủ đống khai công phong sư. Cũng ta lúc sọc thang ngay nếm tì lùm nợ nợ tì cái lãnh ná. Bà sọc thang ngay nếm phê lý khi nhóm nợ tuột cốc rong nó bị. Cho tí lùm nơi chân trai, rồi bỏ lúc sắp ngay lúc nơi tiếng lại ná. Tí lùm nơi chân trai rồi bỏ kỳ giống, nơi sọc bà răng, chất tí rong Paris. Cũng hay lúc phân giả thái sắp ngay từ lúc có một cái bộ đọc xí thừa vậy. Bà thì nhóm miền vị trí chìa vẹn chìa vi sọa có sắp ngay cho ni vọt hai bạn. Cũng hay bốc bằng cách đọc lúc chung mùa ấy. Phúc mạng cát, rồi bỏ khí ông chú mô chào. Nhiêm tôi câu lại tử. Chào. Mà đây, mạng cát bỏ lúc, thì anh nhiêm tôi câu lên nhiêm khuôn bỏ cột nữa. Mà đây, mạng cát bỏ khí ông chú mô siêu lồn. Bỏ cún cho bỏ quân bỏ lúc, cột chú mô ấy hay lúc miên côn bằng mạng nhé. Bà thì dây bị sọc ngay, khi ông miền bà phôn chú mô cá, còn khi ông bà rốt bây nè. Bà cún lúc bình giả thấy, khăn niềm lúc khiến đau mà đang rốt bây ni, nơi chú phô mộc ông chú nụ nhầm rè ni, lúc ai lấy như điệp rộm, bạp đạo ông sạm nạ ca, ông bị giật thân ập hiếp, tục về tình yêu, nâng giật thân ập hiếp, phía thân ạ cam đại cạn miên như bột lúc, chỉ át ca khôi khát kháng phơi chất, rụp cai rư xong bởi rẽ. Chia phía thân ạ cam phát tol khuôn, chia bởi chay, đại phát tol bị bọt ở cớt, nâng ban cạn miên bất bọc cót, lô đọt bê bạch bọt ní, đại nòm ở lúc, đăng xong tăng khuôn chế đời mà đăng rộp ở bên ní, bẹp bọn thân nâng, bọt ở cớt đã trở bàn chọc và cắn lưu chân chọc chọc chẳng bày rút, nguồn chia,
ៀងសេរីខៀវសំផនដែលបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនេះជាសិទ្ធិរបស់លោកដែលអាចធ្វើដូច្នេះនៅទីបំផុតនៃការផ្ដល់តក្កកម្មរបស់លោកអង្គជំនះនឹងផ្ដល់ឱកាសជូនលោកឲ្យធ្វើសេចក្តីថ្លែងរបៀបនេះប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះសូមលោកជ្រាបលោកអាចជម្រាបដល់អង្គសមនាការទូទៅបានទីថាចាប់ពីថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ75រហូតដល់ថ្ងៃ6មករាឆ្នាំ79តើលោករស់នៅទីកន្លែងណាហើយទីកន្លែងណាខ្លះហើយប្រកបមុខរបរអ្វីខ្លះបាទក្នុងឆ្នាំ1975មុននឹងខ្មែរក្រហមចូលមកនោះខ្ញុំជាវិស្វករសាធារណការធ្វើការនៅក្រសួងសាធារណការគឺតាំងពីខ្ញុំចេញពីសាលាដែលខ្ញុំបានសញ្ញាបត្រវិស្វកររួមមកឆ្នាំ1961រហូតមកដល់1970ហើយមកក្រោយមកទៀតមកដល់1975គឺខ្ញុំបាននៅស្រុកខ្មែរយើងរហូតសូមទោសការខ្ញុំជាប់សញ្ញាបត្រជាវិស្វករនោះគឺឆ្នាំ1965ខ្ញុំចេញទៅរៀនពីឆ្នាំ1961ពី61ទៅ65ខ្ញុំនៅប្រទេសកាណាដាជានិស្សិតនៅសាលាពហុបច្ចេកទេសនៅក្រុងម៉ុងរ៉េអាលដូច្នេះពេលនៅឆ្នាំ1975គឺខ្ញុំជាវិស្វករហើយធ្វើការរហូតនៅពេលច្បាំងនោះក៏ខ្ញុំធ្វើការដែរបាទលោកអាយរៀបរាប់ត្រុសត្រុសអំពីបំឡងពេលនៃការលោករស់នៅទី1ថ្ងៃទី7ខែមេសាឆ្នាំ75តើលោកនៅទីកន្លែងណាហើយនឹងពេលវេលាបន្តបន្ទាប់ពីថ្ងៃទី7ទៅតើលោករស់នៅទីកន្លែងណាខ្លះហើយធ្វើអ្វីខ្លះរាប់ត្រុសត្រុសទៅបានហើយនៅភាគីពាក់ព័ន្ធគេនឹងសួរលោកលំអិតពីបញ្ហានេះថ្ងៃ17មេសា1975ខ្ញុំនិងគ្រួសារខ្ញុំទាំងអស់នៅទឹកល្អគឺនៅផ្ទះឪពុកម្ដាយក្មេករបស់ខ្ញុំនៅផ្លូវទេផនក្រុងភ្នំពេញព្រឹកឡើងថ្ងៃនោះយើងចេញដំណើរដោយសារយើងឃើញថាមានអាសន្នពីព្រោះមនុស្សម្នារត់ចូលក្រុងគ្រប់គ្នាតាមផ្លូវពាសពេញយើងក៏រៀបចំឲ្យបានដាក់ឡានយើងហើយយើងក៏បោមកកណ្ដាលក្រុងខ្ញុំមកនៅស្នាក់ជាមួយនឹងបងប្អូនជីដូនមួយប្រុសខ្ញុំនៅកណ្ដាលក្រុងគឺនៅម្ដុំផ្សារស៊ីលឹបយើងនៅទីនោះថ្ងៃ17ប៉ុន្តែបន្ទាប់បន្តិចទៀតមកឬគីសូថាឲ្យយើងជំនះចេញពីក្រុងយើងក៏នាំគ្នាទៅវត្តអូណាឡោមទៅវត្តអូណាឡោមពីព្រោះសម្ដេចសង្ឃរាជហួតតាតត្រូវជាមីរបស់ខ្ញុំដូច្នេះគ្រួសារយើងទាំងអស់គឺថាស្គាល់លោកដោយច្បាស់នឹងឃើញថាទៅនោះគេមានព័ត៌មានផ្លែកពីនោះទៅទៀតយើងនៅសម្រាប់មួយយប់នៅវត្តអណាឡោមស្អែកឡើងគេឲ្យយើងចេញដំណើរទៅទៀតយើងក៏ចេញដំណើរមកផ្សារស៊ីលប់សិនយកអាវ៉ាន់បានខ្លះហើយក៏យើងចេញមកក្រៅក្រុងគឺថាមកតាមផ្លូវមនីវងចេញរហូតតាមសាលាច្បាប់យើងជប់ពីថ្ងៃហើយយើងបន្តរហូតគេឲ្យចេញមកមកដល់កោះធំហើយមកដល់ឈើខ្មៅជាដំណាក់ទី1នៃការជំនះរបស់យើងឈើខ្មៅគឺថានៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលយើងនៅ
khét cần đá vì thả chơi khám lúc bán bay khai bên lúc bọn anh chăm dân trong trái to ta tiết trong cuộc ca lùm ất này ca ruộng nơi nơi bên lúc dân nơi chơi khám bán bay khai kỳ xua dân thả nhạc viên nhà na trong từ sọc cầm nát tiết sọc cầm nát nhà na này nơi cầm bốt rứt còn nơi cầm phung spứ a chanh đầm nào bạn đời cửa xa khi nhóm miền cầm nát nâu đống khẹt cầm phung spứ dưỡng còn lượt đáy mặt chất nâng chanh đầm nát to thì tiền dưỡng chanh đầm nát vì chơi khám áo hỏi dưỡng bán đà phóng chi lan phóng sẵn khâm thạp bàn tới sọc cầm nát với con tay thua đầm nát bàn tới bàn tích thì thả phải hai đọc rồi cặp em đọc km cái ói bắt về bắt chế miền phơi lôm muối đó dưỡng chi lan nâng tới tiết đó sân muối sân tội tế bàn tay lan cho bằng cá miền tới miền tội muối cho nó cái ói dưỡng chụp chụp hỏi cái ói dưỡng chi hạt tiết cố to tới tiết dưỡng có ban mà xâm ra cái ói dưỡng chụp nâng sọc sọ mò liều nâng khét tạ kèo dưỡng nâng tí nô bạn phải hai bảy khai rưỡi bốn khai tiết đó khai cành nhà mỗi pon phẩm mua rồi chặt sập rầm xong xong gì đó trút trút xong chuẩn bị tha pe lúc cua sa khi ông miên đọc phẩm bảy nữa để tranh gì mỗi khi một họ đã ở bản bảy kia thì miền là bảy tới phần hàng cua sa khi ông to lắm đọc phẩm bảy nữa miền phụng mặt đại khi ông phong miền cầu khi ông bảy nữa bọn ôn khi ông cua sa khi tập học khi tập rộp tới đọc phẩm bảy nữa đó khai cá nhà một con vòng vòng rồi chặt sập rắm mê phúng cái cọt xua tha mớ biên là na trong tay bạch tầm bong thế của dương nước thải bạch tầm bong rồi chỉ khai môi đại sầm bồ sầm bái chỉ khai môi đại nữ chất bạch tê thái của pi nút dương miền bảy nhà hai chất pha hói đại sa ca ruộng nơi mình xây sướng được chứ bao nhiêu tiền bạc làm bón bị ai ao dương miến mà chiêu bài rồi còn miến ao cạp sen làm bay ruồn nở được chứ dương còn smart chặt từ như dương đọc bằng bay nhé sai lá cái ao chanh nằm nở chỉ hạt tiệp cố ngõ đào vọt mối cái ao chằm vọt ao cá rồi bay chuyện đi bay pi tết vì nó dưỡng cả chuộng nhập xây xây màu phịt phù mà tiết cho cháu nà được chết nhập đăng thà về nó mình bên tại phùm dưỡng sở mò liêng tế để chanh nằm nà còn tại mình phùm xây xây tiết cả kỳ màu đài rồi bọn nè dưỡng chăm tí nó và hai bia tích dưỡng ở bên thu ấy chế dưỡng chuộng kia dưỡng để chơi kia dưỡng đó đâu ấy chăm tới bia tích báo miền làn nó phải xám sấp hỡi có dương lan lan rằng ọc nía làm bay trên nằm nào tới bạch tầm bò dương trên nằm nào ngày mùi núng còn ta cứ thanh sát bị phiền nâng hỏi bài dương vô tha việt sa dương mười tư mình ban đó đi chặt bị ngày nhị tư bị buộc nó lan mùi mùi tuy vì muốn là dương chi lan vì muốn là kịp đặt cái dương tầm bốn cứ thắc được gì việc thu thi việc từ ly được gì mình phải nhà thì nước ní cái thang đất nước và hai pet sắp tới mà rồi nhé không làm mùi mùi cho cái biên đồng bồ thì khai cánh nhà cho năm một con phẩm bố rồi chất sắp rắm thì là được liền ở lúc dù hỏi cái là được liền bê liền mà vài máu thật tức chụp thì tức ngay ra mà mình hỏi cái ao dưng chi tới cắt tạm nông bình ngặt riêng miền mà nước tì miền tại cái mai cái hòm kia để diêm là bạt đào mặt cả dương chi lan muôi muôi trật trật máu chlon cắt lùng bình bớt tới tam phơi chết đầy pram chết đầy pram hô tới hua khum cầm nát bọc nhau một đống chà lai pram lùng bung chân nắng dù ắt chụp đi tới là hô miền bên chụp sầm ra miền bên chụp tới bắt dương bắt đai na chi chu cả chu tới na chi nôm còn nôm tới nơi non lan tầm mùi đằng ai
ni lan khyom pan khyom nuk khoeng tha lan ai tiet ko doy khyom chang dae huoh te tiet te lo huoh kapong chnang ke oy chop roy ban pie nang hai jeung chop ma yop tae sai lang lang damna te tiet bot da jeung nei sangkhom khlas doy khoeng tha phleu chiet ai 5 ni khue chi puok khyom chi viswakor khang satharana ka khyom skol phleu khmae sang tae tang oh tae khuyên cho việc khơm còn tha dương hai chữ bạch là bò mẹ này vì muốn cái ao dương thời sau cầm nát gì mà miền tây sau cầm nát đó dương tây tơ cây nó là được ní cái ao chữ bạch là bò khơi lấy từ đây làm cái từ bạch là bò mẹ cho riêng cái ao dương phơi chữ yết mấy cái đó dù dù tới bị sờ vào chữ yết đó pin lắm phơi sừng khơm o sừng khơm o bắn tay mà đó một spin potisat mà lo lắng cái ao làm chụp mãi có hôm cho tới chuột kia kia nó bị chết như tới dân chăm phải o đấy tại làm dân ở miền tây phụ tây bắc tập bom đi ruột phê lúc thì ở làm nó bắt phê miền tây mới bắt phê bắt phê dân chỉ làm được hô tại đó lấy từ hai sam sáp sai sáp cái lỗ cái hạt đó liệt tại đó nó cái ở chụp ở cái này dân cho ở cái này đó dương chốt ở kia tới dương cái ao dương đa chỗ prey hỏi mình bên trời dương đây rập quan nhẹ hai pi quan nhẹ trên pi quan ông ra nó bị cuộc khung chả ra làm cả chả đấy tất đó cả lại viết cả lại liệt từ bộ nước đặc lại chùm rum mọt từng phù thị sát nữa cái thai dương miền mình nước rập quan nhẹ đằng mau bị nào thì chả ra nó tan mệt tên dương cả chả nói kia cả chả tiếp đây lấy bị môn dương hỏi hỏi bật đo bị dương khi ông nơi nó khi ông nơi đang ban là mà ngay đấy lan mà tiết cho ra nè hồi hỏi cái chai dương chỉ crom crom hỏi crom khi ông nó clash long sơn phố sát là cái trời mà khá clash thưa đồng nào đòi chương tới cái lại xây tiệt nhóm crom nhóm cái ai thưa đồng nào tam chương tới đó cái lại muối prey phnom prey thom miền tờ lấy tôi muối việc đào to tùy khi chân tới tặng khmer tặng chặt đa ban là sạt túc ta đã pray nó cái ao chụp hỏi pì đúng không pleang một tiệt sai lang bằng cái pháp dương mất ở khnía từ nơi tì đi vừa rồi hốt tọt từ lại nút hai chụp một thao viền vùng nó cứ nơi chương nôm cơ bản không ổn được chi điệp hỏi sách tập pray nôm ngày pi ngày cày máu kịp đạp dương, pi nó chạy co dương, ngày mà đo, kịp mình chạy ở dương pi bây ngày mà đo đi, pi pro kịp chọn mưa dương ta dương nơi tin năng rửa, kịp ở dương thưa cái tôi cái thằng dương thử to cái tôi kia làm bây giờ thử tua, bò hộp gì dùng dùng co một đám bò, rồi bò bằng co nó pi nó cứ bôi cổng phong ban pi nè, dương thưa cả chạy ông con nó rót ngày đó thằng ngày thì bấy cái thà mất chụp một lệch như chạy đây ao dương hỏi thì từ phần ông prey đa mà chua mà đẹp mà chua vì bây chua chẳng tới tận đó rồng prey đó nhỉ cái lại mất đào chơi nít đào chơi nít và hai một thầy thầy pram mệt nó tham mất nơi thì nó ngay cua sa nhóm ban mà đông từ cua sa phục lại nhóm ban mà đông điện từ của dương từ to tùy khó khía và nhạc sa tiết có chạy kia từng ngọn từ nhóm cua sa nhóm nơi viền vùng ban và khi dùng mình chật lắm dùng chanh máu khai nó cứ cắt cả đá một con phẩm bố rơi chật sập cắt cả đá chanh bị sống tục cứ khai canh nha để dùng chanh máu bị sở bòn liêu từ việc vụ khi dùng lấy thì khai canh nha rồi hốt đó là khai lưu sẽ nằm tại đáy cứ một con phẩm bố rơi chật sập rằm buôn khai dương mình bạch như vậy ở trà tế cái thà cái lại chút chuyện cái lại viết từ địa của phật khi ông chơi thành rất không chết tha khi ông có sự không may cho bán à khi ông chơi bị sợ ca khi ông ta ở hai cần lại đây thì sự không may miền trà này là những ai thơ cả sĩ cam bàn riêng ấy có không may có hòm rồi dương đã không phải cùng dạng đi phải cùng đại viên say sóc bà kim biên say hói bà kim ai có hòm biên thà ao chui chỉ mà thiếu bài rứa có chui chỉ
nắm bẹt rồi có chuối chia xếp bật ớt sao tạm biệt ta rồi bỏ bằng coi để kỳ chạy rồi cái này bây nâng dân thử cặp chớ dân thử thử chắc luôn ai nhà nà còn ba cái thứ bàm chà lo tới nhà nà mình sẽ cao đi cuộc giống nhà thì còn mình sẽ chạy chứ cái thà thứ bàm cái tổ môi chân dân nơi nâng hốt rồi nơi viên vùng đó hốt đó khai lưu đôi chùm chùm riêng mình chấm vẫn mà nước sạp cho ra ra bẹt ra mẹn tên không rồi buôn buôn khai nó khi ông xa mơ tới khi bà hai pram con nhạc đây nơi không chùm rung thông bọc khi ông đã biết bình tí bây lắm mùi phía bây bà chia chút bàn sạp khu xa khi ông đọc bà bây nè là bé ở buôn nè vì nè cái con bơ bọc khi ông hai nâng mặt ai khám mê ôn bà rô bọc khi ông gọt chả hai chẳng phí nhẹ sẵn lập đòi ớt à hạp á đòi rô kia phiệt hồn vì bước rưu gặp ấy bàn chẳng vì bước kia ôi thư ca ớt miên chụp chô đấy đi đọc ngay bàn kia ôi chụp mặt đòn hỏi rồi bó bằng có cứ thà mùi đồng bông mùi cọc bông phí nhẹ mà khai cả lạc lối mùi bó mùi cọc bông bông mùi nhẹ mà khai phí khai thì mắc thà mùi cọc bông bông bây nhẹ vì thằng nhạc cơ để khi chọn cà phê nó sập bốn nhạc miền nhạc cơ ba là mồm lộp đây khi đi khi ông miền dò văn màu bị phồng pính dương miền khảo áo chả ăn khác vì bùa bụng mặt ai khi ông bị đam này nó đông đại pê rồi mẹ có hóm chôn mất quạt skol nhạc phía luôn chả ăn quạt skol là biếp thơ ca là biếp dù là biếp luôn đây nơi kháng đọc bọn đọc đó thì thà dò khảo áo chả ăn mà vì thế này buộc trong dọc bán khảo tràn mất, vì thế này những ai đô đốc nói sẽ cắt cầm bàn bàn. Hỏi, rồi bỏ bằng cò dưỡng, kia ai dưỡng tích mến, phân tay dưỡng miên là bỏ bằng thêm, những ai đô bằng cò thêm. Dù mà hộp tới dưỡng việc khoát bà đài. Vì thế này hỏi bàn thì sẵn được buồn đấy. Vì thế này tiếp, được dùng dùm điểm mạnh nhấn cứ ôn chỉ đôn với bọc nhầm, chỉ dù vợ chân. Kia ai thì chô con dù vợ chân. Và là con dù vợ chân, có đôi dưỡng đấy. Vì thế này bọn bà con có chốt đây đòi việc đăng thạc nhóm đi miền co toàn thám là nghe đó mà luôn mà nó hộp cho mùi nhóm chìm ai thư chân đi tái ạ có xó ngay mũi khi chạp địa bàn hỏi ghi vô bây giờ riêng sốt bắt đầu hộp đấy nâng nhạc thị bầy nhạc thị buôn cứ bọn thái pro bọn thái pro bọn bọn nhóm nghĩa chia chị kêu bằng riêng chị đám chi mô tô miền kêu thân mô tô bay cá bán nghĩ là ngớ kể để ao chụp thức cá hỏi mặt đo mặt cá cọt chè thành dây bơi bơi rồi ngày mối cọt mua mai cọt về cái bông thức cá nữa cọt có dây khô ong cá buồn là về bông nứng nơi sờ mò liếu kia ở miền sơn diêm dương mà mán thế mà đòi về bông nứng miễn mai có hôm căn cầm phơi thì diêm dương chỉ nhận thực ca đòi việc mua mai tới lưới đòi kế thì thằng mất thải nói có thả là quên tới thì đó mất hiền thực ca tiết tiền rồi bỏ bằng ca phó chẳng mất bao nhiêu chơi tới thì đã vô từ liệt số vẫn để bắt là hốt tới bắt cười mạo vậy thì để cho nên là việc bông nước miễn oh bốn nè quần thấy thông chơi năm nào Maybe no mock of Nangam and Rapa Vini. At some group look at him, maybe that the two sets of raps will say Adam Dunrod Vini Duke Nickel look coming key, and say maybe Christine Martino, high Pilney look, say Christine Martino, Johnson Min Yubam, take some look at him and yet. Some German. Bạn sông group lớp thiên sông group ông sao bên cả từng mũi trong ba chim mét vì đầm nang ở lục bình giật thái nó còn ở sơn nông rừng này trong sông sông nông po ở lục thiên bằng quả bà con đây bọc trong
bằng ạ nơi ca lùm ất tờ lơ sạch rương đài là lô bật thiên màn xua vì pro lô bật thiên ai sẵn khép tài quạt hạ đô chìa lùm ất tớ hay đưa chân đầm bay ao buộc nhóm miền là các bạn xua xùm nua nở bê kra cầm ao trầm đài nở bay đài quạt bạn lực là đưa chân xong lô bật thiên mê ta bằng ạ quạt văn tệch bà xong mọc lô bật thiên bà quân chân ca sài cho tôi hợp bỏ dạ thấy ai cho nó mất thay chọc trầm năng cho ai ông mẹ cô bị cá chuồn từ công bị nó mốc nằm nàng đầm đang rập bên đi nằm bay là tăng thu nhập đến đầu chỉ phù hợp đầm đang rập bạc bên đi xong chơi bà xong mọc quân lục bị thiên xong của rập ông sai vào nhà ca tiếng mù là mà đòn thiết chuẩn bị xua lục bù phần giặt thái xong cơ mình khí xã mê thư vi chết hay lúc xảy Christine Martino xã mê thư vi ăn rã chết đầm nàng đàm đang rọt về ní đang chào xâm nua tất cả lục bù khá lá tẹo tôn nâng vây đại lục bù bàn đạp bìa bằng đăng nâng ngay ní nâng đại lục bù trở lại bằng phương này châm nọt này châm nọt tìm mùi đây là châm nâng xua lục bù bằng thai bằng bìa vây đại lục bù bàn trở tru rồi hai nước non về là môn đi bản tây nướng cứ tháp lục phú ai chơi bản che xa lang bên bàn tế âm pi tuần ti là bỏ lục phú nước non sầm mai lồn nòl tá lục phú bầm ra ca chia tuần ti ở vấy hay bầm bên càng nghĩa miền ca từ tu khó trở vậy khác nước non sầm mai nè bạn โดยจมจีเรียบมนขย่มเจียวิศวกรสาธิรณกาศมาดอชนามวัดปอนผมบัวร้อยหกสิบรัมเพียงมาดอเปลี่ยนจุดจมโจลเป็นขนมกระทรวงสาธิรณกาศที่เอาขย่มกันกาแต่เธอเจียเนี่ยตุตรากาสำลองในกรีรมบัดในตุ่มนกกรีรมแต่ก็ปงสร้างในจมดอนดูตัวมาเตี้ยที่เอาขย่มเธอเจียเจ้ากระทรวงการเงินทำไมทำเงินใบบุญกันแหละจังเฮาจงกลายมาขยมบานเจียนยุโรงในยุกระทานสองเพียร์เนี่ยหนึ่งการเงินทำไมเฮาใบบุญชนำมุ่นหนึ่งลงเป็นทะเลขยมบานลางเธอเจียนยุกระทรวงกระทรวงสองเพียร์เนี่ยการเงินทำไมโดยเฉพาะเปลือกลงไปทะเลย่อมเยียนยุกกระซูงสองเพียร์หนึ่งการเงียทำไมได้เมียนบุกกระลึกประหารจมจุ่มเรียบมาประหารหมกป้อนเนี่ยมีแต่วิศวกรมีแต่ปัจจัยกระเตมีแต่เนี่ยบ่อเครื่องจักรมีแต่กรรมกรธรรมดากรรมกรรมกรไอกระเตให้กรรมกรมันแมนไอกระเตบ้างผมบอกคุณบ้านสมองคนลับปูสมนุบันตาเทียดเปียปอนตันนังการเงียบอลลูปูในติกรองพลุ่มเป่งให้ขนมเนี่ยขนมเนียมจินเนติชกาตาลูปูบ้านดังอปีขมายกับหอมได้ดีเต้ลูปูมีแต่ตัวปอดมีอปีจัลนารมดาแล้วบอกกองตอกขมายกับหอมในเปนูได้ดีเมันแม้จะเคลื่อนจีวิสวะก็แต่เดิมเกี่ยงเกี่ยงถ้าไปเชี่ยจุนพนมเป็นจังอ้อหอยไปเชี่ยจุนสลบขมายืนจังอ้อดังถ้ามีเจรณาปฏิวัติขมายกับหอมกับปงฉบังดังพวกสาธารณรัฐดิฉันหอยในเปรูยืนดังที่ถ้ากิจฉบังคณีรอดไงทั้งกิจยืนดังตาลูกอาจจะเรียบรอบสมัยตัวตาลูกผู้อาจจะบัญชีบานที่ตาเกือบปีประกาศได้เมียนคาปาถึงเกิดขึ้นในมณฑลได้เลยระบบสาธารณรัฐลุนนอลนั้นดูระลมเตือนคาปาถึงเกิดระเบียงขมายกับหอมนั้นกองตัวลุนนอลนั้นยังไม่ได้ลูกผู้อาจจะรอบานที่บัดตามประเทศยังมันแมนแต่ในจูบุกนี่ยังในจูกราวไม่ใช่ยึดดังแต่ตามวิทยุแต่ตามบริเวณตามกระแสไอจีหรือโซตามรับโยวิทยุนึกยังเรียบร้อยจุนนามีกี่ใบขึ้นในคางนอกขณะเช่นนี้คางนอกจันจุนนามีคางนอกคือทาคีบ
vay vô sọc đông hơi ấy chân cái thay dựng đăng tam qua đường miền dựng ọt mặt đăng đòi khơi phần này toàn thì cua dựng đây chua cối dựng mình bên đây chua mục thì môn rồi dạ pê là mùi sạp đa này ca đua rồi lùm rồi bọc rồi nó ta lực phú ban từ tua đầm nâng ông pi ca và ca hạ son chìm môn ông pi ca chôn mà đo này còn tốt mai có hôm đại thế bà dưỡng đang khắc khắc mà đôi chồng chồng điệp mạnh chất dưỡng sẽ đạp ta bị thiếu qua đường biên cả sai đây cái tranh những cái thay dương mưa từ tam cả sai tạm qua đường biên những việc đăng thật mai có can đặt châu mình chấp hơi nhưng mà giáng tiết cái thay biên ca crop plow châu trung bình đo mà cá rất tại nhiệt lang được nghe dương có đăng thà miền mai có hóm những can đặt chấp hơi cái đánh chuyện và kia phải xét cái thay này thằng trời mà khang mà giáng tiết mua nhật kết môn thay đọc bẩm bớt สถานการณ์นโยบายก็กันแต่มีการบ่มีหยึกยิ่งมุ่นเปียจะจามก็มีเปียจะจามอารามก็มีจรามลูกลนนลเป็นลูกกดชื่อพ้องโดยที่ขยมบักขยมจำมันจะบักที่ถ้าลูกลนนลบานเจนดำนาปีทั้งไงมวยแค่เมษาเจนตะไคร้เฮ้ยเปียจะจามอารามจรานะได้ยี่องปีกา อาจมีการชุบบัญชีฉับๆดำเนินระบบลุกยุทธ์รัฐมนตรีตีมวยลุกลงบริษัทกดตึกบางเกาะหอยมาวิ่งก็มีแบบเพี้ยจะจามารามท้ากดบานชุบพวกทางขมายก็หอมโดยเฉพาะหายใจมีการจอดจ่าชุบบัญชีบาดเพี้ยอ่อนนี้คือทางเมียนจังสังคมคลาสเพย์คลาสเพย์พองอพองโดยเฉพาะมายืนบันบาน ยังก่อนตัดดังระเบิดเนี่ยคือทางสังเกตมาจับจิตหายหายไปนู้อาจมีการจอจ่าปังการเจียระบอบมวยทำไมหายยังสังคมท้าหนึ่งบานจับเรื่องการวิบิดนั้นยังกับบานสกสบายได้บ้านบานสมองคนรู้ดูเช็คสำนวนบอกช่วงบรรทัดเตียดในดอลละทั้งไงตีดับผมปลาเมซ่าได้เจอทั้งไงการโจล một đoàn này còn tốt mai cả hôm nó không tìm trong tâm bình ta lúc phú ban đăng ở vầy khá kìm miên là bà ca ở vầy khá hàm vì bẹp bọn ta nâng rộ bọp thầm mấy hay miên ăn tà rạc cung rư có khơi vọt tầm miên còn tốt mai cả hôm rư có sạch thà nập hiếp tu tơ đây nó không thay nụ dàng mấy đá lúc phú ai việc rộ bàn thế ไงเราปกปิดเมษาปกปิดผมมรอยจัดสปรัมโดยชมจิมเรียปีมุนดูชนเอ๋คือถ้ายังบางกีฬาในตึกอ่อนน้องโจมกันดาลกรงปั้นแต่ในตามเพลินนั้นคือทำมนุษย์ในกลายกรงน้องรุดสำหรับโจมกรงต่างอ่อนเขี้ยจังเนี่ยกรอจังเนี่ยเมียนจังจนเพียเคลียวจังเนี่ยเถื่อกาจังเตะเฮียนเตะเตี้ยเมียนเตะเฮียนมาเนี่ยปีนั้นตาตามอยู่บ่อยยืงเมียนสกีกับเพลินนั้นปั้นก็อ่อนเมียนไปยังได้ก็จะเจ๊กเนี่ยสบาย โจมบอกขนมกระดาษกระรองกุบขณีบาทเป็นลูกมุ่นขยมมาดอลเตะโปนจะโดนมวยบองจะโดนมวยขยมเนื้อซาซิลับนั้นจะจมคืนจะเพียบนั้นโดยที่มันเซอร์จีเมียนกาเพย์คลังที่บาทดอลเป็นมวยก็ทำไงมันติดเมาส์ก็ทำขมายกับหอมโจมเมาส์นั้นลองเป็นรถเดิมเมื่อใจบีบเตะรถเดิมเมื่อคืนกระดาษกระดาษซอนั้นกุบกระไรก็ทำกุบเตะ ก่อนทาวีกระนัดซ้อนบ้านไทยทายยิงชุบบัญชีนี่ฮะยิงชุบชลุกนี่ฮะหอยขมายของก็ได้โจมหม้อที่กาทอมร้านในกระดาษพลอยจังก็ได้ยังแต่คนนี้คือมาลองกิตาตะบงฟีจังคือใครทำไมตะบงบนเกนั่นคือตามพลอยตามพลอยวันนี้บงวันนี้บงโจมหม้อพลุ่มปิงหอยพวกยิงเนี่ยได้สลบนั่งในสองข้างพลอยจะได้จะได้ใจโย ภาษาคือถ้าอดมีนกาไพ่ยังคิดว่าคือถ้ายังอ้อหายคือถ้ายังอ้อนึงขมายหอมจะเทียบเป็นขมายหอมก็อดมีนอย่างเยิ้มก็อดมีอย่างเยี่ยมก็อดมีอย่างเงี้ยบ่มือยังคิดว่าเขาดาวตรองทุ่งเตยสมบัตินี่จิตจะเพียบตีมวยได้ยังบางคืนจะบ่มบ่ตัวมาเทียบเราไปยังเจงปีเทียยังแต่วัดอนาเล้า
ngày đã đạp bộ phim mỹ sa bộ phim cùng bộ rồi chật sập rắm thấy có ở miền bắc hay đấy dương chi làm tới khi mai có bị bốc dương chụp tới hỏi dương chi thực tiễn phần chậm lại mũi cái tháp pin nó nhẹ bạc làm cái đấy nhẹ chi si cro cái đấy nhẹ chi còn ấy nó đôi khi phải giặt phải dày đôi giờ bị môn dương chơi trà vong vàng ấy pin ấy cái tháp bị cắt chìa nhẹ nhẹ không thư luôn ở đôi khi tuôn luôn hỏi đôi khi bắt từ lóp làm sao đại miền sao nó pin nó đôi khi bắt từ lóp đôi khi miền máu anh ấy rồi hai đầu vẫy rồi cái tháp thư cầm oi chứ nằm bay cầm oi khmai cả hòm nghĩa mờ mờ dương oi dương thư nó oi luôn tôi cũng còn ta để cho hai ở miền khu thân này cho ra cho các chúng là hốt mà đó vọt ở nhà lòng nó cái thật đòi sự vật tập hiệp bề nướng chôn được trong vọt nó để thoại cùng sầm lại xóm khơi cái ta mình đi chơi ở chung mình dùng anh nói bộ khi ông bắt đầu tiết là khơi miền ở đông sơn này pin nhẹ không để cùng thoại cùng sầm lại hốt tạt trong một xua lúc chỉ dụ bó hỏi chỉ bó là miền cây lúc miền bó là miền ấy play sẽ mẹp dưỡng hỏi rưu có lúc miền ca tu miền ấy ở dưỡng thứ hỏi miền lúc ở đồng sẽ đây bị nhạc nóng kì lúc khi mua dòng chăm cho bác kì lúc châm chuồn lúc có chỉ mà được thông hỏi miền ông cả đẹp có nóng trả nó chỉ vẽ chỉ xì vừa hỏi bộ dưỡng bóng bộ dưỡng hỏi ô bà sọ bà sọ cán có nơi chung bình đường đài lần bảy hút tạt lục cùng nâng miếng bỏ xong bốn phạm ong nơi chung bình đục đài kế lúc nó bộ chung bà to tạm thầm đua nâng tự tiết nó cũng chỉ ngay đọc bổng quân mê xa cho nằm bổng quân bổng rồi chật sập rắm thầm nua miếng pi đài dương chọn bán bỏ đầm miếng pi xâm đạch xong cả riêng thầm nua tí muối cứ nia thì huyên chọn khô thằng pi nữa chia pi xe lúc từng pin lúc châm chuốt hay lúc mới tiết chuốt lúc máu sung kềm xua bọn thá ta nhóm chia nia thì hiền chọn cuộc thời thua giang mạnh ở trong thua giang mạnh ở rốt ở cuốn ở thì chuột kế cái giang mạnh nắng chia sầm nua sầm khăn tì môi được pin sầm nua sầm khăn tì pí tiền o khnía về lúc có khi xua đá là hai là với do kia ao dương tranh vì che cột kia ao tới cầu cồng người ta hai là với ban chỉ miền ca chỉ điệp và chỉ chuẩn sầm lại xoắn đồ ọt đắng đấy lục tha ao tới là phôn xua ở lục khang bạ chấm tua ao tới là phôn xua khang cả các bạn cả hôm không ai về lúc và thiên cả các bạn có hòm không ai cứ mặt đám chuộc sầm đập và thiên rồi bao cả nặng bạ và chia tập tay đây chia cả nặng bạ chồng to nơi chồng non lúc cứ lục cháu sao tê là phôn tê lục chồng phí lục cháu sao ta còn được ấy đây mặt đám chuộc sầm đất và đăng từ riêng buổi tế và tha hotel hotel con thạc kia lợi phụng kia còn lại đây kia tục ở nơi kia thả ơi kia thả lại đây kia ai tới chụp rộng bàn kia chụp buộc kia bị xếp buộc bọt kia kia bị nướng lục ọt đằng ấy đài nhưng xong bà tỏ tiết bị buộc ngày đọc bởi mê xa miền ca chả ơn bạn bị buộc tha rạt vô bê rút dạp thì chanh ca bạc ca hông xong ơi rất mừng trái nếu thì hiện chọn khu tới chụp cái này nơi có xuống khu sản cả mong buồn đằng nghịch xong đạch lục đằng chắn lục tháng đó lục nghịch thì hiện lục đằng sạp ai nghĩ anh thì chụp cái tới thì ai tới bỏ buồn khả thamá có phải chôn nhẹ mà nhẹ đây mà ông ở đây làm bây tới sạp bỏ đằng biển mong buồn đằng nghịch mọc buồn làm nghĩa thì là lúc nghĩa thì hiến còn tranh cho bạn hai lần còn tài ná đấy còn thì chụp kia gồm chụp kia nó cho bọn đâm tiếp vấn tai bọn ông hút tát lúc của chú tổng đăng bọn ông
បាទសូមអរគុណលោកពូខ្ញុំមានសំណួរបន្តទៀត
ta lập bố ai riêng rõ bằng bây sản phẩm tư tư này cả chùm lìa bây đại lập bố chlong cắt bì tì krong phân bình tất cả đầm bọn mùi tiết đại lập bố ai ăn thật chung bố thật chờ khám ai nâng lập bố ai riêng rõ bàn tế thật ta thơ đầm nà dàng bách rìa bê bàm án hay sản phẩm tư tư này cả chùm lìa nâng dàng bách thay xong hồn lập bố. Ngày bật tốt cứ thay nó phẩm bay mê xa. Quan phẩm môn rồi chất sắp rằm. Ai láng dự phía sẵn sàng để không vọt ở nạ lâu. Mẹ có hôm kì châu mò rập. Dương đồng ốc nế. Làm nghiên tăng khí ông, nghiên tăng kế. Đại mô sầm rạng để vọt nóng trả lạng kìa nạp bằng. Thảo mất sông mất chanh đầm má. Chanh bí tí cổng ở chấp. Bí prú. Ông ca trừ ca xâm át tí cổng. Tí mối. Giang tiết nằm bây sở vật tập hiếp rô mất tặng ở phong. Bí prú tam po đầm miến. Phú Amerikan. Vì ai. Nâng bọc cổ bay. Lưu cung phình. Còn tay mất. Tây tập bay thằng ngay tí. Được chứ mất mình bắt vô ở văn ý chả ơn thế. Còn mọi bị bạc. Còn mọi thương ngôn. Bây thằng ấy mất nâng bộ vậy nhỉ. Và giống chứa bây thằng ấy. Vẫn là rương đuối đây không mình sao chứa. Rương tầm lẹ cổ bạch trọ bỏ hàm Mỹ Càng. Rương ấy Mỹ Càng mà tầm lẹ cổ bạch nơi phụ bích. Bà Mỹ Càng rút ở hỏi. Của phụ Mỹ Càng. Bạn chạy ớt nơi thằng ngày đọc Pi Mê Sa. Bạn chạy ớt hỏi rưỡi mà tầm đẹp gặp bài. Hỏi ngọt và chia chôn tiết. Của chọc băng, chọc băng về chọc ớt hỏi. Tí mùi. Nói khi ông khuôn ấy đi, kết khuôn ấy. Vẫn chạy khi ông chưa rưỡi bây thằng ngày. Đói xa chưa rưỡi bây thằng ngày nâng hỏi. Khi ông dọc mà phía phía khuôn ấy tiết. Bà Amerikan biết màu tầm đẹp gặp bài đúng bích. Rương ấy tầm đẹp cổ bài tầm mà thằng ấy, kỳ thằng ấy, rồn bay thằng ấy vô chút. Đôi chân đấy, cá ổn ấy, mình xong hạt xong phòng. Vẫn tới dương chưa tha bay thằng ấy, nhưng mà xong rốt, đôi chân đấy. Giang mấy cả đói, dương chưa rước tầm phật tới, dương chưa cả đói, dương chưa cả đói. Dương chọn vị phía tha mấy cả đói, cứ ta xong khăn bằng phật, cứ dương trơ tới chạy. Nhóm nơi kháng vật ổn đá lõm, cứ tha nơi chết mọt tình liền. Ở dương thả bộ chênh tới cái dương miền ấy, ở miền dụ ấy mà sao? Thế cho nên hỏi, dương thua mấy, hỏi ban tại đó tia, bọn chị đồn mùi cái nhóm, nơi xa thì lấp, nơi khăn, mà khăn thì khăn ta bốn. Đã bây giờ ở ban tới khá, nông ca chẳng điên lầm. Dương có nông khá nế, vô tà lọc màu, xa thì lấp bình. Máu, chưa ta khá chết đấy. Vẫn tới, đôi chị mình sẽ miền bánh hả, dưới gọi cho máu, cho mặt đồ. Sa xịt lập bình giả hỏi, dưới bộ môn dưới văn khá, dưới sự biên hạ khá, dưới bật tiêu, dưới chan chân năng khá, dưới bật đá khảo á, dưới mặt thay một tiết. Hỏi dưới chân nằm lá bật to tới tiết, tam lưu, bà hàm ni vùng. Bà hàm ni vùng dưới, tùm rong mà thúc bụng. Bê nút, xông chùm riêng tha, lời bà hàm đi vốn, bình chân ngọt và bò lan khi ta sẵn sâm sâm. Nói xong cho việc thái dương, khi dương trang bên đó, mình đọc bằng bầy nha, miền xam sâm nhạc chiêng, của bệnh đó khói mà dựng bài kia, thế bạn này sao đọc bằng bầy nha. Vẫn là bên đó, khi dương miền lan đó là bầy nó. Ôn bà khi ông miền lan mối, khi ông miền lan mối, hỏi bọn chết ôn mối khi ông mất gọi miền lan mối đó. Hỏi miền một tô đó bì, con mối tiệt. Hỏi dương thư đồng náo tam là nâng tới và nâng tích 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 cho môi kia cho môi ấy. Hỏi dương khơi nhói cái thà bê nút mà đưa cho ra nằm tạm tạm nặng miên cổ rút tặng ơ nhạc cổ nhạc miên nhạc phía khá luôn nhạc mần phía khá luôn nhạc chùm nuôi rút bốc rút mà bê
bẹt à hay là miền khát bẹt bẹt so miền kia rồi nhá chư của miền tranh đá là miền serum cho cho một phòng miền khát cái thà chơi chót có miền khát tiết cái thà miền kia kia miền nhá chừng người ta ó kia tranh nhau bọt trong trường nghiệp được nhưng tranh cái ta phải mình đi vốn mà đó mốc sá chấp bập và miền đó tập ngày đi hồi pin lúc vừa mong chết ngày trăng pin chết pin đọc pin đọc là chết mùi rồi hả dương sầm ra sân dương gặp bọt trôi nông sá chấp bập ngọc kia người khơi thà tại sao vậy dương cơ sang bị thật máu bong bay bùa nó đổ hốt đòn bong mùi nó nở so cầm sá chấp bập đi thì khi được ai khơi nhau thì là ta đầm mao dương bị dứt chẳng mấy vậy họ sẽ là sẽ áp dương châu đồng ông tới dương châu được sầm ra họ dương lang tới chọn tim bụi bạn của pì nóng cái tham mình toàn pin này lại thì phần nhẹ còi còi mất cái kia châu tam dương đây họ dương sầm ra đam bấy hộp à hà phong bạn trong một thai mấy tiết bà ta sầm mà con lụp sầm nuốt chứ lụp ban miền bắc xa mà những cái tham kể mà có hóa màn bạc cả ở trên vì thị trường phân phí đã xa kỳ trời ca xâm át ta lưu phụ dù dàng mạch đá đại kỳ bạc cả thả ở xâm át nâng xâm đáy tờ lơ xây kỳ thả xâm át thị trường phân phí làm phần đất khi ông biểu ổn chứ bác đây đi xa xâm át nâng chi xâm át ấy xâm át trọc xâm bát dưới còn một đất xâm át lâu đầy miên cảm ơn các hội viên cả bạn bè trai nó còn đứng vẫn đang trong sầm áp nó cũng đang được khơi thác kỳ biệt thời ca thôi cả khác nơi thị trường nước bạn tham gia việc chồng vẫn đang như bạn ở miền trung ai khuya pin đang này của pin nó bảy hà nó giờ ở miền trào và xuôi đây giờ ở miền phía bên này rồi còn ở miền cẩm đất sao thì bộ riêng giờ việc không tới riêng riêng vì sao nào bắc rô sa riêng tại ở bạn bạn ở sầm ốc con lũ nãy ngay đọc bổng bay nâng đá lũ phu như thế lũ ban chập trời ban kì ở chấm địa tranh pi bọt cho chấm này cho pro song rưỡi co nẹt đại ruộng nơi không bọt rưỡi co nẹt đại đôi chè cha rưỡi co đốn chi ấy chứ quạt trời chấm địa tranh pi bọt đang đại rưỡi tết sâm tôi hôm qua tuần trời chăm ba microphone pro bật ca thần nữa là tam trong đấng ta kia ao chơi riết thật ốc mà chẳng bỏ sợ chẳng bỏ xong vấn đề sầm đại hốt ta độ biên một tu tập khi ông ta tu chỉ chẳng na độ ổn tại na thì tham ái cha hỏi những độ chieng bảy sáu hai ba tiền hỏi biên bỏ xong trả ơn tiết đây là cùng chung mình độ đứng độ tha có ổn tại na đấy độ nữ trăm hồi sầm đại vẫn tập bị pin đom đóm bạn đăng thà việt nam hòa lục giảm mạnh địa bàn bà sầm ngọc quân phú sầm nô mới tiết tha ta nông nông rồi giáp p phẩm màn thay đây là lục phú phơ đầm na tranh bị nông pin từ đào chơi không mau nữa dương nơi sầm ra không sờ lá chấp bắp ở bàn phớt bay thế này tôi sẽ khơm thả ai quên trở lọp màu đi gần tay thế này thì buồn vì không ai có hôm khi mà bắp dương họ chênh thật tiệt là dương có chênh máu dương và to đậm náu thật tiệt tam lên mình đi vùng là bạn mà đó spin mình đi vùng biến nóng biến một điều bất là để cho hao dương ở Ashland tới mặt trời mặt hàng bàn thì dương tới bật tới Sadam làm rong tới tam tạc khmer hao dương thứ đồng nào tam phlư là hốt phlư để nơi tam bọt tới lên nóng tới bà xã khi em vẫn chờ lắm hô tới
bị khác cả chụp tới bị khác cả bắt to đồng đa tiết tới đó tiệm bẩm bơ tiệm bẩm bay tiệm bẩm buôn hốt hốt chụp xong to chứ to lan hốt mà tại đó đó có thông cái ao dương chụp nói cái chai chê dương xua mất miền cả đà sơn làm khác nông lán cái thai dương tới đó trên chặt oh giống miền vô sập hơi tới khác vô miền cạn cạn cốt ấy đúng không ạ tạ sinh nhàn quan dương dương lan để miền cả đà sơn làm pan bọt lan cả đà sơn làm bây giờ miền nông cạn bao bọt mang cái ao vô trên chặt oh mà tăng sập hơi tới ôn sợi ôn bọc kim đại chi group người yến có khnhi miền sập hơi khác để ao vô trên chặt hỏi kia đã trao được lời dân tử rồi kia ở bên vô thứ ấy kia đã trao cái ta mất ở bên tất cả cả đa số là bên trong tiết đi hỏi kia ở dưới bắt to tầm nào tiết từ đó là phải mà cả đầu tiết kia bị chụp dưới bắt đầu tiết kia xua dương chụp múa kia xua dương bị chia chi vẽ có kia xua dương khnhi miền bao màn đấy hỏi ở dụ bao màn là pin út tăng khí ống tăng phổ ôn khí ống ta ở miền ca được thay ấy chứ cả nó dương pháp kỹ trăng dương chủ ấy dương thứ ca đời na dương ngày dụ của má hoa dương miền một ca thứ dậy khí ống tập khí ống chưa bị xóa co ôn phổ rock bọc khí ống đi chơi là khí ống nhìn kêu bằng riêng ta ở miền ở miền bảy hà thì hỏi kỹ sư tháp bên ai miền prạ riêng rồi có prạ đô la bộ miền prạ riêng là ai tục cho còn bộ miền prạ bò thì thế xong bộ cơ lõi ổng cả nhà nà là kì miền prạ khi châu tới kì bộ cơ lõi ổng cả thế nhà nà ọt miền prạ nơi xì em tới nhớ miền prạ bây bòn đô la trong nghiệp tam trọng bộ kìa mặt ai đẹp bát bộ kìa sẽ đạo sắp hơi không hồi đảo ấy bảy pound đô la nữa trong khơi kì dò tới trong nơi nghiệp để xét trong ọt bàn và cô loài kia thì bạn đó có thấm kì ở dương đạn lan tục mười cả lại lan dương nữa kì đạn tục mười cả lại à xong chuẩn bị thoại cày tích của khi ông chuẩn bị muốn nước cái tham con muối một tô pì một tô muối bỏ bằng ôn được ôn bằng chỉ ôn với khi ông nước hỏi muối tiết rồi bỏ ôn sợi khi ông mình đẹp như thế ngày muối đúng ông ca bàn mòn sáng nay vô một tô ôn sợi khi ông tới muối ông sống chuẩn bị được chỉ sau cả một tô muối tiết thì một tô muối tiết nữa cái tha miền đảo phù muối đúng đôi chỉ muốn cọt thông rồi cọt thông nó khi ông lịch tới thả bong bong khi ông bong chỉ ôn bồi khi ông cọt miếng cọt kia này ta cài nói cọt bay bị khi ông tới cọt vô pleasure tới pleasure bồi kia bị phù phê đứng đó pleasure giờ nãy giờ tới na có bát đây hỏi ta miếng pleasure hỏi cọt sông ông cá có thải đấy cọt vô rùa sa cọt tới bọt khi ông nơi ta kia khi ông mà đấy cái thằng rùa sa toàn là bong phục mà đấy bong ôn hỏi đừng phục quân côn khi ông bọn nơi xa ở miền ông một tôi là sao con hay những làn mà đó có thốn cái ao vô làn tục mà cả lại hỡi khi bậc cô ao cả đa mũi tục là anh vô làn tục tới ngày rồi ngày vô làn thì những cái sạc cơm mới cái thằng ban cả đa ấy đâu vô cái báo đã làn chào tới bạn những đôi chân nó sao con mũi vậy hỡi ban mà đó có thốn nữa ôn pro khi ông mũi cái miếng krusa score chạy tôm cái miếng cái sông nơi cả lại những thứ ở kia khi ông nói sao phẩm mát cứ đọc phẩm bay nhạn nữa có chi cặp pal muối cho từ crom từ tiếp đó chưa khăm ai mà tạm không chấm đó chưa khăm ai ngay một phay một phần khai mít xa ngay phay một phần khai mít xa ta vừa dừng kết bị ngay đọc phẩm phần tới đọc ngay con lúc xa xây mê tử vi cái thầm rùa nơi ca tăng thầm nua có bây tăng thầm nua trẻ lẹ hay clay tới nơi mày ơi
ສາໄຊຍົນອັນປີສຳນູໃຫ້ឆ្លើយຕອບໄຄໆຕໍ່ບ້ານໃຫ້ໃຫ້ອ້າຍຍົມແດສຳນອງທີ່ກະດັບບ້ານເລືອກບັນຫານີ້ເຕີບឲ្យຖືອັດທະທິບາຍຕູ້ຕູ້ປີດໍາເນີນການດໍາບົງດໍາໃຫ້ឲ្យເມດະວີປຽບປອນນັ້ນຄືຖ້າພິກີປຽບປອນນັ້ນອາດສູ້ໄຄໆឲ្យຈ້ອມບັນຫາແຕ່ມະດອງບໍ່ມົນໂດຍຊົນທີມັນອາດຈອບໃນក្នុងລົງປີໃນປີວະລີໄດ້ບ້ານກໍານົດຈູນທີ គឺភិក្ខុមួយខាងគឺមានពេលវេលាតែមួយពេលប៉ុណ្ណោះគឺតែមួយព្រឹកទេតំណាងថាប្រញ្ញារួមជាមួយនឹងដើមនឹងរដ្ឋបពិនីហើយភិក្ខុការវាក្រៃក៏ដូចគ្នាគឺមានពេលតែរសៀលនេះមួយរសៀលប៉ុណ្ណោះទាំង 3 ក្រុមសូមអរគុណលោកប្រធានចំពោះការណែនាំលោកពូខ្ញុំ សំសួរលោកពូចំណុចដែលខ្លីៗទេតែលោកពូមានឃើញស្ថានភាពលោកពូអាចរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកវេទនារបស់អ្នកផ្សេងទៀតនៅក្នុងពេលជំនះនឹងបានដែរទេបាទពេលនោះគឺវេទនារបស់យើងនិយាយទៅវាវេទនាដូចគ្នាទាំងអស់បាទ វាគ្មានអ្នកណាខុសពីអ្នកណាទេអ្នកក្រក្តីអ្នកមានក្តីដូចគ្នាទាំងអស់ហើយខ្ញុំបាទគាត់ថាឃើញអ្នកខ្លះគឺខាងគ្រួសារខ្ញុំអញ្ចឹងមានឡានជិះជាងទៅវាធូរដែរចំពោះកូនក្មេងអ្នកខ្លះដើរហើយអ្នកខ្លះឈឺគឺថាពិបាកមែនទេដូច្នេះហើយតាមទៅស្ថានភាពម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងគឺថាអង្គការអត់មានមក ទវីរវល់យើងទេបាទអត់មានថាសួរអ្នកនេះឈឺក្បាលឲ្យថ្នាំឬក៏អ្នកនេះឈឺជើងយកទៅពេទ្យអត់ទេបាទពេលនោះគេថាខ្លួនទីពឹងខ្លួនស្ថានភាពរបស់អ្នកណាយ៉ាងហ្នឹងគឺអ្នកនោះយ៉ាងនោះឯងហើយក្រៅពីនោះតើមានអ្វីអាចសម្ពល់ទៀតបាទពិបាកដែរពីព្រោះថាដោយខ្លួនទីពឹងខ្លួនអញ្ចឹងអ្នកណាដែលមានមហូបយកមកតាមចេះតែហូបទៅ អ្នកណាអត់បានលុយរៀលពេលនោះគឺថាគេចាយនៅឡើយថ្ងៃទី1ថ្ងៃទី2ហ្នឹងអ្នកខ្លះគឺថាទៅយកអវ៉ាន់អវ៉ោពីផ្ទះជិតខាងដែលគេបោះបង់ចោលហើយហ្នឹងយកអវ៉ាន់អវ៉ោមកយកមកលក់ដូរគ្នាថាទៅមានចឹងមែនដោយសារលុយរៀលយើងនៅមិនទាន់ចប់ទេមិនទាន់អស់តម្លៃទេប៉ុន្តែ ថ្ងៃយេកាន់ទៅមុខគឺថាដោយរៀនក៏អស់តម្លៃតិចម្ដងទៀតដល់ពេលយើងឃ្លាតឆ្ងាយពីព្រំពេញទៅគេថាអត់មានអីទិញទេបាទអស់ហើយបាទតើអស់ខ្ញុំឃើញអីទៀតគេថាខ្ញុំមានឃើញស្ត្រីពីររូបដែលចងកសម្រាប់ខ្លួនពីកន្លែងខុសគ្នាឃើញអញ្ចឹងរកឃើញគេថាអ្នកដែលហត់ខ្លាំងពេកទៅមុខមិនរួចក៏អង្គុយនៅចាំក្រោលទៅទៅអ្នកហត់អ្នកហេវ คือท่าปัญหาชีวิตเป็นลูกคือท่าวิปิบะวิบะแมนเตนบ่ะเชื่อเชื่อพิเศษจำพวกเนี่ยได้ใบครัวซาเป็นขมิ้นใบครัวซาเมียนจ้าใบครัวซาคือท่าเนี่ยตรงนู้นคือท่าเวทเนียแมนเตนบ่ะจำพวกเนี่ยได้เมียนครัวซาวิกรอนบาลติกบ่ะปัญหาเนี่ยบ่ะ បាទសូមអរគុណលោកពូបន្តពីសំណួរបន្តទៀតដែលលោកពូបានជម្រាបអង្គសាវនាការពាក់ព័ន្ធពីការចាក់ចេញរបស់លោកពូពីពីឈ្មោះដំណើរទៅខេត្តបាត់ដំបងតើលោកពូអាចរៀបរាប់បានទេអំពីថាតើការចាក់ចេញទៅនឹង នៅពេលដែលមុនពេលចាក់ចេញហ្នឹងមូលហេតុអីបានជាគេតម្រូវឲ្យចាក់ចេញហើយមូលហេតុអីបានជាលោកពូសម្រេចចាត់ចាក់ចេញនៅពេលនោះបាទពេលខ្ញុំទៅបាត់ដំបងគឺពេលនោះខ្ញុំនៅឃុំស្រមោលលៀងបាទឃុំស្រមោលលៀងហ្នឹង គេឲ្យយើងទៅបាត់ដំបង
đòi xóa chết mà mình chơi tổng khí đi mình là xóa chết được đây tới thì ai tới rừng ấy quan cuộc trong tới đôi dòng chuẩn bị bình môn chấn cái tha dương sự không thạo bật là vốn kia khát môi đầy sầm bồ sầm bái đèn nơi kháng lứa chết vật tốt đèn thái hỏi dương đăng tiết tha và tiết Việt Nam về lúc và nơi không cần đập đầy rồi bọc của mình đi hỏi vì thế dương ai rút tới Việt Nam ở bàn tế bởi miền bánh nhà hà khăn vì dương ai trong rốt sẽ rơi kiếp lăng với miền tới bắt thầm bóng ai rút chết và tiết thay chẳng hãy bàn dương sẽ phát chất tới bắt thầm bóng. Bà xong mọi con lập phú. Xong lúa bà ta thiết tệ tông tình năng cả đặc trình chung bà chỉ chốn hay năng lập phú tới căn bạch đồng bò. Lập phú ban riêng rõ bì cả đạn lan bình chế liệt mà nộp ta lập phú ai chờ bàn xe màn chùm nuôn ta bà hai chìa bà màn lán hay bà chỉ chốn đại tớ nút bà màn cửa xa đại đại trái trả tranh tớ bạch đồng bò. Bạn làm bất trang bàn tay tam lan trong bà hạp hai đấy bạn nhé trong bàn rộp cho bà phụ phương mình đã khơi nhỏ rộp hai một phây tới một phây pram lan thông thông hỏi bà lan mỗi mỗi cái thằng này bàn tay trong thả bà hai 80 tới 100 nhé bây giờ côn tứ hai bì quan tới bày quan nhé vì quan tâm bây quan thì anh ấy mình men mau bị sờ mò liều trong học nghề đấy buộc nhầm mau bị sờ mò liều tích tuổi tế bạn còn tại đây giờ vật chung khi nên là vật ăn rồi cá nướng cứ than đạp bị chia thì đây khi chuẩn bị mau nướng cứ tham miên mau bị phun xây xây tiệt rồi tạm nhầm đang mới tới phun xây xây tiệt nướng cứ phun đại mọi nơi không phun một phía nhiệt đây đôi khi địa bạn ta nó phê lúc kê miên là cầm nát và chia chôn đại trời tàu nâng trời ta chia và chia chôn nâu nẹ sọc xa mò rêu nó rư có chia và chia chôn đại kê hai thà và chia chôn thơm mây đại chùm liêm áp bì phân ông bình. Bạn nẹ tặng ơn sất tập chia chôn thơm mây tặng ơn bạn bạn miên và chia chôn chắc kê chở liêng đi bạn cứ kê chở liêng tại và chia chôn thơm mây hãy đấy bạn là khiêm tha phải chia chun thay mấy rồi sờ sập nhám tầm bông tì lắm cái tha nhẹ phải chia chun thay mấy cứ sờ nhẹ mọc bị tì còng hay nhẹ mọc bị tì còng sẹo bẹ khớp bò bò ấy có miên đấy bạn tham ái có miên so có miên cỏ hom có miên đường có miên từ khi nào dừng mưa đã khơi chắc ba chia phải chia chun thay mấy chẳng bạn hay phía trước đây phải chia chun chán cái miên phu mà co bọc kì bạn bên nút tia cái miên tia bọc kì cái ở miên tây na đấy bạn cái miên phu bọc kì đã đây bạn bạn xong mọi con lập vụ bạn ta mất tiết lập vụ ban chìm riêng bằng pi cả ba cái chlon cắt thì còn phần bình ta lập vụ ai bàn chạm bằng pi thạc ta cắt mà đồng ná hay lập vụ ban khơi nhà xây khá nơi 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 pe đại lập vụ cắt thì còn phần bình bạn dừng cho cắt được pin dừng tam cho mó tam phải chuyện định bốn một đồng bông dương chi mó tam chuyện định phải định bấy mà đòi phôi chuyện tống cái ta dương cho phải định bốn họ dương bò tam phôi chuyện tống tam việc gặp hoa nữa cái ta ở biên cái ở cài chế khi nhà tung chi có ho muối bọ rồi vịt nơi hàng nơi việc gặp hoa phôi chuyện tống bạn ở miền núi phải xa đấy đi cái ta có ho sốt đúng không mà đó xa phôi chuyện tống cái cắt chìa mà nước chanh ở hai bạn nơi sau tiếc chẳng nghe chẳng ngang chẳng là hốt một tiếc tam phải người ta tiền nó ngọt miên thế cả bất cả ba cả thuê miên xem máy đo bia pin chẳng ngó xem máy cần trao chạy nó miên ngó cái má nó cứ mình say ngọt miên đây bằng ngọt khơi gì vậy mà nước miên là cái máy cái hòm xịt bẹt máy cái máy nơi diêm mà lo mà cá hỏi dùng bắt to mà tiếc khi ông chỉ tam phải
ແລະជាតិໃນ4ចូលមកហ្នឹងគឺថាផ្លូវធ្វើជំទង់យើងហើយយើងទៅវាកបហោះហ្នឹងកាត់មកដល់ភ្លើងស្តុបទួលកោកស្រុកថ្ងៃនេះអត់ដូចអស់ស្គាល់ហើយពោះពីស្ពានអាកាសតិចមកស្ពានអាកាសថ្មីហើយដល់ផ្លូវស្តុបហ្នឹងហើយកាលហ្នឹងអត់មានភ្លើងស្តុបទេបាទនិយាយពោះអត់មានត្រាហ្វិកអីទាំងអត់មានឡានអត់មានកង់អត់មានទាំងអត់មានមនុស្សតាមមកដល់ផ្លូវហ្នឹងយើងអត់ទៅត្រង់ទេបាទយើងបត់ឆ្វេងចូលតាមទួលកោកបាទ ចូលតាមទួលកោកហើយបន្តមកទៀតយើងចេញតាមផ្លូវស្តាត់ឡំបែមានផ្លូវមួយបាទផ្លូវហ្នឹងມັນដូចធំដូចចំងាយទេបាទផ្លូវហ្នឹងគាត់ជាផ្លូវទំនប់ពីដើមប៉ុន្តែមនុស្សម្នាគឺស្កាត់ច្រងំទាំងអស់អត់មានអីឲ្យយើងឃើញទេមានកណ្ដាស់ខ្មែរក្រហមយើងតាមផ្លូវហ្នឹងចេញមកគៀនស្ថានទូតបារាំងពីដើមមកដល់ខួសមកទៀត ផ្លូវម្ដងនេះចិត្តស្ពានជ្រោយច្វាដែលបាក់បែកដដែលអត់មានអ្នកណាមកធ្វើអីទេយើងបត់តាមផ្លូវជាតិឯប្រាប់បត់ឆ្វេងតាមផ្លូវជាតិឯប្រាប់តាមដងទន្លេឆ្លងកាត់គីឡូលេខ6ឆ្លងកាត់ព្រែកភ្នៅឆ្លងកាត់រហូតបាទគេថាអត់មានអីច្បាស់លាស់ទេហើយមានរោងចក្រតូចតាចខ្លះឃើញដែរឃើញខ្មែរក្រហម ហើយនឹងប្រជាជនមូលដ្ឋានពួកគេស្លៀកពាក់ខ្មៅខ្មៅធ្វើការខ្លះនៅពេលនោះបាទបាទសូមអរគុណលោកពូលោកពូអាចបន្តទៀតទៅដល់នៅពេលដែលលោកពូវិលត្រឡប់ដល់លៀចពោធិ៍សាត់ដែលលោកពូអាងថាជាបន្តមកទៀតតំបន់វាលវងជាប់នៅជើងភ្នំ កវ៉ាញ់លោកពូអាចរៀបរាប់អំពីកិលៈខណ្ឌការងារដែលលោកពូត្រូវធ្វើជាប្រចាំថ្ងៃនៅទីនោះបានដែរទេហើយមានបញ្ហាអ្វីខ្លះដែលលោកពូបានឆ្លងកាត់នៅពេលដែលទៅដល់តំបន់នោះបាទនៅវាលវងដូចខ្ញុំជម្រាបពីមុនអញ្ចឹងជាព្រៃព្រៃធំ ជើងភ្នំកវ៉ាញ់យើងគេឲ្យធ្វើខ្ទមនៅរៀងៗខ្លួនអង្គការអត់មានសម្ភារៈអីឲ្យយើងទេគេថាយើងទីពឹងខ្លួនអ្នកណាមានអីធ្វើនឹងទៅអ្នកណាធ្វើបានក៏ធ្វើបានទៅអ្នកណាធ្វើមិនបានក៏ធ្វើមិនបានទៅខ្ញុំបានសង់ខ្ទមមួយបាទយកស្លឹកឈើយកមែកឈើយកដើមឈើកាប់ផងអីផងធ្វើជាមួយអង្គតាមប្រគ្រួសារអបមីដែរចែកជាពីរក្រុម ក្រុមមួយគឺនៅជាមួយខ្ញុំគឺមានកូនខ្ញុំ3នាក់ប្អូនខ្ញុំហើយនឹងប្អូនជីដូនមួយប្រុសខ្ញុំជាយុវជនហើយបានយុវជននឹងជួយខ្ញុំច្រើនណាស់បាទហើយយើងសង់ខ្ទមទៅយើងនៅនឹងទៅជួនណាភ្លើងខ្យល់បុកភ្លៀងខ្លាំងមកយើងទឹកជោកទៅមានពេលខ្លះគឺថាភ្លៀងខ្លាំងមែនទែនពួកខែហ្នឹងជាខែខែភ្លៀងផងបាទហើយពេលខ្លះអត់ភ្លៀងក៏ហីទៅយើងធ្វើការ ពីថាពីថ្ងៃមួយថ្ងៃយើងថាធ្វើការរហូតយើងកាប់ព្រៃបាទកាប់ព្រៃដើម្បីធ្វើចកាកាប់ព្រៃធ្វើចកាហើយយើងត្រូវកាប់ព្រៃកាប់មែកឈើកោះឫសឲ្យចេញឲ្យអស់ហើយដល់ថ្ងៃគេឲ្យយើងឈប់ម្ដងដើម្បីទៅរកម្ហូបយើងទៅប៉ិតក្នុងព្រៃយើងទៅរកម្ហូបខ្លះរកត្រីខ្លះរកក្តាមរកបានអី យកមកដូរជាមួយគេឯងទៀតទៅអ្នកខ្លះទៀតអត់ទៅរកអីទេគាត់មានអាវ៉ាន់ច្រើនគាត់ដូរគាត់មានខោអាវច្រើនទៀតគាត់ដូរទៅយកហូបពេលនោះការដូរដោះមានច្រើនបាទសូមជម្រាបហើយខ្មែរក្រហមហ្នឹងក៏មានគ្រួសារគេហ្នឹងគាត់មានកធំផុតគឺខ្មែរក្រហមនេះដែលមានកពួកអ្នកប្រជាជនថ្មីអត់មានកទេមានតែរបស់ដូច្នេះហើយយើងយករបស់យើងទៅដូរជាមួយគ្រួសារខ្មែរក្រហមឬក៏ប្រជាជនមូលដ្ឋាន ដែលមានភូមិនៅចិត្តចិត្តនឹងបាទហើយនៅតាមនៅវាលវងនឹងគេថាមិនមែនតែពួកខ្ញុំទេនៅនឹងគេថារອບអតីតក្រោយមកនឹងគេថាមានមនុស្សរាប់ពាន់នាក់ឆ្លងកាត់ភូមិខ្ញុំទៅនៅព្រៃជ្រៅជ្រៅទៅទៀតថាមានច្រើនសិទ្ធិប្រជាជនថ្មីដូចគ្នាបាទហើយនៅនោះគេថាសូមជម្រាបគេថាវេទនាមែនទេហើយក្នុងចិត្តគេថាយើងនឹកមកដល់នឹកស្មានយ៉ាងយើងមិននឹកដល់ថាយើងអាចមកនៅក្នុងព្រៃនឹងកើត
miền chủng ngư chư chân á miền kha pull sắt tới của nhám sắt hộp sắt như ở school cho ra về hộp tới pull tới ngọt tới và vì ta ở miền xây pha nào mà chui đường pe đường xây khang mai không cả hai ngón miền tầm một cốt vậy bạn chạy cò bạn cò hỏi con tầm bốn tôi dùng chụp điện bị muốn nhưng mà gặp phong pin nhẹ đo cái bao kỳ chọc vậy gặp phong của muối nhẹ cái bao phong của bay nhẹ sập luôn sập rọ mờ rọ mặn ó sầm nang cua sa chống tới sa miền là bao đô đấy nhở bạn chỉ ai cùng vùng tràn những kỳ nè bạn đi vượt làm bay chui nhẹ cò nữa tạm phận nhẹ cò sập một nhẹ miền không chụp điện buồn nhẹ miền miền là bao giờ tới đồ hỏi nhẹ sập nữa tạm nhiều mưa tới chuyện gì ó món tới sập can tại tràn tạm nhiều mưa đó mai cả hôm mưa tới đôi chia bình chất đang ở dương sập tí muối nhẹ cam ma bị ba cơ thể vô chia mai cả hôm nữa sập tràn dương tới vô là đỏ peel co là cái ao máu nó kia rọc chia chun còn cả lưới cho ba chị ao bó tâm và chia chun như đã tới trăm con của mỗi con một sập mà pon tới nó sọt buôn pon rồi cái đạn ta buôn pon pèm rồi nước cái bàn pram rồi lư là bây giờ tục mà đô là bò bò nhẹ chia chút thay mà không chịu nhiệm bánh nhà ha bục ở lưới cùng tha mai cả hôm sát om mai cả hôm có miếng bục ở lưới đã không chịu nhiệm bánh tay cả bục ở lưới nước thua ai bị chia chun thay ai giờ ruột được chưa cửa sạc chống còn bao rồi nhẹ kim miên mà hô phải họ miền có cái miền mà hộp ấy dương ở miền mà hộp dương miền bóp vô tự đồ nhạc ra để ở miền xây xó nữa vì đọc ngày mà đó có từ rô cà đám có từ rô trí có bà kè khả năng còn bà đây thì hộ tập bèn thì bê tập cuốn đây chẳng vô máu đô cho mùi có kê tiệt có bàn rô khá thế này bọn nên là khá thiết đại khuyên cả không để kiếm tiền bảy nhá, rồi còn là trưng mà nó ấy, rồi còn ở chợ lấy tiền nào đó nhận nó sập bốn kỳ bạn. Bạn xong học con được cứu, xong rap xong xong ở miền sầm nô ấy, bản thai số can là bồ tế, xong tục can ấy ở xã Việt Ta, anh trả chiết là bọc xong được thầy Christine Martino còn đang bản tỏ và sân chỉ còn miền, mà xong học con được cứu. Bonjour monsieur le président, mesdames, messieurs, chum rep sua lok prathien, chum rep sua lok srey chakram, chum rep sua alok srey taka lok prathien alai ni khnyom mue te khoeng tha ba maung pa hai chi dap 20 9 ta hai ta lok prathien chong samrak na pe ni rư ko ao khnyom sua samnuo mo chumnuon te lok sak sei. Ba akun lai ni dal pe sau một tầm rạn đấy hay cả một tòa tiết anh miền bắc hà hôm nay càng phải chạy cái tê DVD tiết hay để cho nên ông nhà về tầm rạn chấp cái pin thì tới lỗ đầu màu đọc mùi qua đọc ram để tí số mình chơi chơi với nhà mình tòa cái tầm ca tầm ca hay mình thấy đọc ba tờ ca tầm rộng luôn đọc lại tầm rạn nơi bắt tụ rộng trăm thì mẹ tạ tây này chấm nhí đọc đầu mình đang đọc lại đi rụng đi nơi lòng lòng về chụp tầm rạn nâng ngồi chơi con ตลอดมากันกลายផ្ដោតទៅឯកម្មនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 11:15 នាទីសម្រាប់ចុះសូមជួយរកឈើ